Saluton. Mia nomo estas Mireille Grosjean. Mi loĝas en franclingva Svislando. Kaj se mi havas iom da tempo, mi laboras en Wikipedio. Wikipedio estas mirinda enciklopedio, kie ĉiu povas kontribui. Kaj nun ni havas vere bonan kialon por festi kaj fieri, ke la esperantlingva versio de Wikipedio atingis 300,000 artikolojn. Ni devas plu labori en tiu enciklopedio. Tio estas kreskigi la nombrojn de la artikoloj, tio estas kreskigi la lingvan aspekton, kreskigi la enhavon, plibonigi la enhavon de la artikoloj, kontroli, aldoni fontojn, aldoni fotojn. Vere ni devas zorgi pri tiu ilo. Foje mi povis diskuti kun junuloj en Vjetnamio, kaj ili diris al mi: ĉio, kion ni konas de la mondo, ni trovas en Esperanto Wikipedio, ĉar ili parolas nur la vjetnaman kaj Esperanton. Ankaŭ el Afriko mi aŭdis antaŭ jardekoj, tio estas en la 80-aj jaroj. Afrikanoj diris al mi: vi en la nordo, vi devas verki precizajn priskribojn pri ĉiuj fakoj, ke ni povu aliri al la scio sen uzi la koloniajn lingvojn, kiuj estas la franca, la angla, la hispana kaj aliaj. Kaj tio, kiam mi aŭdis pri tio, mi komprenis, sed tio estus giganta laboro. Sed fakte tion ni nun havas. Tio estas Esperanta Wikipedio. Do ni fieru, ni anoncu tion al la tuta mondo, kaj ni plu laboru pri Wikipedio. Fartu bone, ĝis revido.